Йӑхташӑмӑрсем пуҫарнӑ калаҫу паян Наци библиотекинче тӑсӑлчӗ. Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвӗ иртрӗ кунта. Кун йӗркинче икӗ ыйту. Устава улшӑнусем кӗртесси тата чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медале ҫирӗплетесси. Чӑваш наци конгресӗн тӑххӑрмӗш черетлӗ мӑнканашӑвне Раҫҫейри 22 субъектран тата виҫӗ ют ҫӗршывран килсе ҫитнӗ. Йӗрке тӑрӑх залра ларакан ҫынсен сас-хуране шутласа Аслӑ Пухӑвӑн президиумне ҫирӗплетрӗҫ. Чи сумлӑ вырӑна сакӑр член йышӑнчӗ. Вӗсен хушшинче Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов. Шутлав комиссине, секретариата тата мандат комиссине суйласа ҫирӗплетрӗҫ. Малалла кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусене тишкерчӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш наци конгресӗн регионсен хушшинчи обществӑлла организацин уставӗн ҫӗнӗ редакцине йышӑнасси пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов сакӑр уйӑх каялла иртнӗ мӑн канашлӑвӑн тивӗҫӗсем пирки те асӑнчӗ. Палӑртма кӑмӑллӑ, съезд палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пырас тӗлӗшпе чӑваш наци культура автономийӗсем ҫӗнӗ вӑйпа, пысӑк хастарлӑхпа ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Ҫакӑ уйрӑмах Тутарстан, Пушкӑртстан Республикинчи, Чӗмпӗр, Самар, Чулхула, Саратов облаҫӗнчи, Красноярск крайӗнчи, Мускав хулинчи лайӑх, лайӑх палӑрать. Вырӑнти чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне туллирех те кӑмӑллӑрах, пуянрах тата ҫӗкленӳллӗрех тума тӑрӑшаҫҫӗ унти наци автономийӗсен ертӳҫисем. ЧНКан ӗҫтӑвкомӗ тӑрӑшнипе Чӑваш Енре тата республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем хӑйсене ҫирӗпрех туйнине пӗлтерчӗҫ. Чи пултаруллисене еплерех хаклама пултарни ҫинчен те калаҫрӗҫ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – чӑваш халӑхӗшӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медальне ҫирӗплетессине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Евгений Анисимов.